A who dat? Liberty. Weh yuh seh, mi general? Oh, yuh mean mi DJ? Yo, a long time mi never hear yuh drop something, yuh know, man. Mi DJ dis, yuh know. Yeah, man, a weh yuh seh, man? Force King deh. Yeah. Yuh mean? Gi mi a likkle piece a something, man. Weh yuh seh? A piece a something? Yuh know. How fi do it again? Yo! I want mi bredren to drop out name again. Yuh to drop out? Which one a dem? I know few drop out from weh deh, yuh know. We a talk di one weh a cook di ting yah fi today. How him name? Well, just draw one piece a tune, yuh know, Liberty, 'cause yuh have nuff tune, yuh know. A mi original DJ friend dis. And a cool off di ting. We deh yah, all a cool off di ting. Long time we deh yah and we fi get foreign. Straight Bossy King and a straight muggling. Mi friend him drop out and mi kinda miss him. But tell di whole a dem seh I and I man deh yah. I am not no likkle idiot, no punk or joker. Unity weh we a deal with is straight up top. It's straight up top, 'cause we deh pon di block. Nuh tek we fi no fool and nuh tek we fi no clown. Di cookout a gwaan round a Thomas Town. Run a di Port Bar weh yuh find all di superstar. Mi seh big up di general, him call Volvo. And all di Webler crew and di Webler family. Tell dem Bossy King deh yah and mi a top celebrity. Mi always clean and mi never dirty. And bring up mi friend weh dem call Chiney man. Otherwise as Chiney and Mister Ben, a fi we friend. Him a deh pass away. Mi seh yes, him a we friend. Him done gone already. Mi couldn't go fi him, and mi a try focus. Mi nuh know when fi mi time. Mi seh yes, it a go come. But right yah now, everything kinda plumb. Understand all di ting, understand di focus. I man never serious. Mi always have fun. Respect maximum, so di music a go done. Yeah man, Mister Liberty. Yeah man, Mister Liberty. Big up di chef weh dem call Icon. No, Icon. Yeah man, what yuh mean? Yeah man, mad chef boy, yeah, yuh see mi? Nobody at all. Yuh mean, it's mad up yuhself, mi general. Yeah man, a di general dat, yuh know. See di whole a di man dem, yeah. Di whole 100 dem deh yah. Yeah man, a Veteran TV, yuh know, daddy. Yeah, see di one Volvo, Volvo ting. Now big up yuhself, Volvo. Yuh see mi, mi nah talk bout no car weh yuh drive, yuh know. Mi a name. Veteran Television. Mad, mad flicking ting. Yeah, man. See General, yeah. Yeah, man, see di wicked man, yeah. Yeah. Volvo to di world. Yuh see mi, daddy? Yeah. Big up yuh status. All girls, I want to back me to the max pon this one, yuh know. 'Cause this one a phone of Jesus Christ, man, look sweetie. Yeah. Watch out. Yeah, man, whole a di 100 deh. Big up all Thomas Town people. To di world. Big up yuhself, Volvo. Mad people. Everybody deh, yuh see it? Veteran TV to di world. Yeah. Like a earthquake. When dem a run di whole place, it a shake, but dem get so much shame from God in knows. But dem look good when dem put on dem clothes. Man, nuh stop call to I a tune dem artist over deh so, to di world, dog. Yeah, mad flicking ting, man. Yeah. Broke out, broke out, girl, and you have the shape. Coca-Cola bottle shape,